Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bada barri rasuuki idira fiican baxeen kine kitahtan tolba kulum sayhi nagasin daaguku nutufemi. Daaguku candiyati iyan an daaguku tanim Jibuuti baxtaniinu barittu xaddul atiki itahtan fantaado kakacsamuku Faransa dhagan bikritan jaamicadki Jibuuti kli tubarittoyi daxtar xaddul amaan axmar fanta walaalkiin itikemiyi Cali Sabix Leegaanbile tenis de tablik kiyane handigarisi cundaliti kine tukil kaadu degetintam. Tamaha daaguku cimbok suktehi tama daagi haddafakutu. Toobukuni fantaadawke nama baado fanatinihiyan callinu kulsa bahsiisanimi faydihi Jibuuti xukuumatak Islaam xaagiidaake wakfiyi suget malaakahyan Adan Xasan Adanatimi diksime gufunihi Turkiya harasu fanah haysite. Malaakalluku geytimaka teneh tenem kaatukallu kay duggalkalluk taamiti iyahya marakamite banni kasloytitihyan Shucayb Ajalke Cilmi Cabdillaahi Adalkelluk geytimak teneh sukuka decteh tenem Turkiyaka diini xaagiidah abbahaniwi iya Doktor Maxamed Gormeskini toobado yomatemil kaa decteh tenemi Jibuuti geddeh tan irgafiruku Turkiyake naharsi malaakih gubaytuhyan Doktor Amar Allah luk angara ileni tokkel Jibuutike Turkiya fanatinihiyan sittalluk abit wogittamat walalenihi aysihi maggo xaddol Jibuutike Turkiya fanatiniwi iyahyan kataysini ilenihi nake sittalluka biti dadal xaddol tolleteneh tennayi nama baado fanat kaadu xatoke mashruucat bixi xaagiideletinnati sittalluku walalen. Jibuutik haddaalini daxtariinoh baritto ella bahnahyan iskoolke Faransaka Pierre Marie Curie decsitahyan jaamicatih fanata sittallukabit daganaka akkacsamuku fayya itta barittoke cilmi gunaantoh malaakih gubaaka daxtariino cilmih gunaantoke fukkaac wagittah tanimil kaddama goonakinni ittekemiyi to daagu tah goolkinni kaadusini dhayosina. Gabuutike daayili baritto elle takketana madabayi École de Médecine decsitake Faransaka adxihi gabu université farana yeniyan fantaado kakacsamuku fayatatan tubarittoke caafiyat wazaarata maagonakinni massoysenimi tama maagona Gabuutike médecine madabih baritto elle takketana madabih addala takkeh Doktor Cali Barre Fooxatka geytimahyan madabakinnukuyu kadda daxtarih sacuti eddanuku tamakkelle araxat heniyin maagona miraaxisuhu François Laken decsitahyan professeur kinikaha decenim Faransa lekabukuyu François Laken tugaxteki usukku Faransala candidi xaddol guranto abahyan maraka sacal kinikah yanimiyi Faransal geytintatan universitéke Gabuutil daayili baritto elle takketan madabi fana yeniyan fantaado kakacsamuku araxat heniyeni maagonakinni tamahay tama maagona hadafah lemi daayili cilmi xaddolu guranto aboonuhu turle gersan gurraha tekkehe tama kasloytisele kabuku tama maagona araxatka heniyen hadafkinni usuk warse yenimi tahna arsaddaha tekketan maagonakinni nama mari fanalay biologie xaddolu tubartahyan mari abaanahyenin baritto fayya kenik haynuhuyu yubleni sugenin ken baresnuhuyu cilmi xaddolu faddintahtanimi adxi Gabuutil geytimo ayta ken barisnuhu ken naybulluhu araxata haynenana maagonakinniyehe cilmi xaddolu nanunenne hilinohnanimi ken tabisnuhuyu ken fanaleniyan fantaado kakacsamuku daylaaba abtatana bariso ken fayya haynuhu araxat gaxtetan maagonakinniye. Jibuutike giffi itahtan irgay daxtariinoh irgah eniwi itahtani xayyu fanahkinni haysitemiyi xayyul tokkel kaadu kadda dayli xaagiide eddo uktenimiyi geddehtan irga bagutlehyan agaboyi urro dayli koona karma kaddah eniwi iyahirikinni tokkel dayla edde abenim. Geddehtan irgayi daxtar legambike forru ittehtanki candeyat kaadu kaslikinni tanimiyi Doktor Mustafaye pédiatre iddexi iyana hinnam urri dayla abahyan daxtarahini degeytimakineh Doktor Musa kaadu gynécologue yanaha saymara waqtaha dalay xaagiid waqtahyan Doktor deneh Doktor Ciisa ophtalmologue yani kaadu inti taddaxayrike wogitto abahyani degeytimakyan markinni geddemiyi. Geddehtan irgaha tugaxteki xayyu legambil nagayta wogittokinni saymarata abeenihyanin deflih bogutlehyan saymarake koona karma kaddahyan urroyi tokkalaha intita wogitto kak faddintahtan marata bunkih waqtenihiyi. Haddaalin itteh lagambi geddehtan irgay daxtar caddor geddi ittehtanti maggohitati waqteni saymarak 90 akkeh yan saymaray bogutle waqteni 130 ke nammawka kinni kalah waqtenimi 110 akkeh yan marak inti tabbi akaleh yan marak nagay kinni waqteni yenenimi tokkel Doktor Celmi Arbahimi kaalu kaadu geytimi ittahtan daqaatiray cayyu lagambil aniwi ittahtani kaadu yimeteh yan mara cibna nagay kinni yukkuceni keni luktamiten. Tubbarittok todde taadi caacisenahyan Cabdalla Maxamed Xersi asaaku rakiibo barittoh iskoolatih abobtilluk kadda daffena kinni yellem iskool caagiida elle tanihtaninnah kaadu sitalluk agaardaanama aysihi aftolle dagaanah yanin arxay cantine scolaire diggi haanah yanin caagidit kaddan kaddukku kinni iyyenimi urre caafiyat wagittamay toh kalaha examen kaadu imtixaan kataabat elle yakkeh yanin wagitahtanimi tinkih kinni sitalluk walalen. Tikki itteh taniyye tutaadagoy tubbaritto lagambik aniwi ittahtan saculti inki hedde marra itteh tanili urruku afdago elle amaco elle dagaanah yanin aftolle hacitaanah yanin cantine raxyaanaki urre caafiyat wagitahtanimi imtixaanat taama wagittamay toh kalah anfakaakac ke suget caddol inkih kinni walalenimi maggo caddol walalenihimma inkiway iskoolat culimi kaadu 2010 ke faray 10 ke konoy sanatih iskoolat culimiki bacad kinni daffenakah yellenih yenenimi tokkelle iskoolat baritto labbahanah yanin buukaatittitay toh kalah kaadu fanah taamah rubanah yan mare caagiday gardiyaanittitay kaaduna culsanah yanini amaan caagida ke nazaafattah caagid iskoolukelle waqtaanin faddintahtan tinkih walalenihi tohutu iskool tutaadagokko kaadu lagambik aniwi ittahtan abobti iskoolatak fan rakiibo barittoh direkteeratay maggo mare sitalluk edde iyaabenihin iskoolatak meddat lehen iskoolkah geytimanni caagidil kaddan kinni walal yellen. Elle daffenimi todde taadi acisena tubbarittokke todde taadi makkaben edde yuxdirenihi. Tuucadi iskoolat direkter ma gabuti iskoolatke rakaaka iskoolat cabbot kedde sugnem. Boona carsi tiyaniki elle yabnimi gardiyonti duma calli kah weno segenama calli kah geni culsenike. Tohu tolle macenu iskooluku tubbaritto urrukelle tamcuh nadaafatta iskoolatkelle tamcuh yaani maca to caagidi minister kah bixse segemi to ayto gardiyonti caagidi elle bixsananay. Nammi hakkaatu awenki naxna carsitoh nettanimi iskoolat abbotiki ta calliki ta urru examen egzeceh urru kuna hati examen egzeceh urru dossier problemi ta amoddal hinet suggut kini ta maninal calli kah geyno ta dossier kah gey way naxna urruk maninal calli geyno dayna fanalaka innamal kaadu walalle. Totiyat kaadu todde taadi caaciseni ambacinsa yaabe suge televizyon away kaadu cagtele todde cabnu kaadu warsele. Sidu cak kaadu edde abim kaadu rakaakay direkteerat eddenek ractehi toho cantine scolaire kini cantine to urri maacul yaqmeh yaninake. To deflihi tohu tiyabnehi asaaki cayroy tunnel temcehi maca durute mari Espérance mari edde yaabehi cuso mari kaadu tukak beetehi, tukak beetenenani, durute mari tukak beetentanihinna. Baadal inaafih ayyaamal muggaacisenih yanin cafayda tubbaritto wazaarattah gubaak kinni gadsenih yenenimi tokkel Jibuutiki agataka barittoy gunantoy wareke murti fantenay Kirpen diggi haanah yaninili inaafih anaakaraha kaadu urrukku baritto wagitto kaadu inaaf kelle adgen caddollo kaadu ken ben tohu ili Jibuutiki liise kinni toh elle tekkemi Ceysha Gaado kinni neh katatten to daagoy isin dayosili. Baadal inaafah yedegeni yenini ayyaamaka akacsamuk agat tubbarittokke aydakaakan wazaarata cundaanettat geysisi kinni abtamay inaaf leh yan muddokke tuddeci caddoluy toh geda Kirpen sineli kabuku anaakar massuse agat waadollu inaaf caddoluy toh liise baritatan darsahaye hay gabutil liise kinni tama anaakar elle kemi inaaf caddolu massuseni anaakar Somali afke Cafar af kinni arxat lehenimi tokkel cangoru hinna idikte kaaduna inki arxat keni heni tamaha urri iskool baritatan darsa inaaf caddollonu yenini iddega kenik taafetan caddo yablonuhu inaaf leh yan muddo cundaaneti kaadu yafshimuhu arxat keni heni yenin anaakar keni tamaha kaaduna tama anaakarala yaswah yan cundaaneta hagaltu kinni aadige eelonu. Tamakkil rasulu inah fih ayyaamal muggaaciseenih yanin Cafayday gadisiheenih yaninili afke feerah geda gadisah tan casha garu kinni tama dagun dayusimi awa kadu raacih yammar qabtih tan da kadu kusinah sabbenu. Xasan Xumadi, lycée Tatayyo, classe seconde. Asaak wallaha inah fih hayrok sugteh, Cafar af baritah sugneh, inah af kadda fadxeh, concours luk sugneh, Cafar ke Somali afay, inah af luk sugneh, nahar si exercice, Cafar af cangaram kottani bixisani kiyyeni. Exemple exeki, cananne exeni, carananne. Malbone exeni, mablo inne. Yiburah maranne yeni, yiburah maranne. Namma hayto exercice, Cafar afay traduit en français yeni. Illaxboh wallaha, Cafar afne exeni, dabanak français afne exeni, relier abani kiyyen. Wonnal relier abne. Ferayto exercice, nacam Ferrari migaacay, nacam, Cafar afat keesani kiyyeni. Illaxboh wallaha, dictée nexen. Kaddan nenet xulteh walla. Kaddan nenet xulteh inah af bartaanam kaddaamay. Inah af num isaf dadliseki beera mirin af dadlisak maaxisa. Wonna miceh inah af dadlisaanam. Walla yificmaka inah af dadlisa keni kadxe. Inah af miceki inah af dadlisa. Beera isaf at yabteniki, beera mirin af at yabak maaxisotonuku, inah af dadlisa isinnaf ma baysina keni kadxe. Rasulku raaceh yan daagu fanaha tabba inneki Afrika xaddol xeleemanni digirkini akkelem Marokoluy tuh tennis de table decsitah tanna kucsuh fanal takkoytah yan digir bixay Marsal saha Marokol yakkuwah yanihi bixatel yanin herkel cundaaney taaki anfakaakac wazaaratay Jibutiki table de tennis kiyaneh kucsuh fédération abbobti inkihi Cali Sabix Legambel cundaaney tahab aydakaakan kinni hanam tukkel Marokolu Marsal sah takku waytah tan kucsuh calaylil rattal isa ka horbisaaninnaha kinni kakabu gadah kah kenit kadu barittu abin. Tuh metteebanni barittoyyi kadu caalan legambik Shiina legambikeni wi'iyyah yammir gedde geytimakkeneh tokkel maggo cundaaneytay tennisman migac ka habbahanak degeytimakkeneh konoykak furraynayi konoykak sayyokin tokkel barittot kadu geytimak tenem. Kah taarigenna Mars alsak 4yihi RPP decsitah yan xizbi reda gabat leh yanil 31 haytolli gidi gaxaami Cafayda kinni edde bixa kinni edde yaninimi tuh sabbataha tawayyi ibi kucsuh digir kinni yakkemiy to digir maggo madah fan kinni kadu elle yakkem Xayyable Legambeyli tuk kadu ibi kucsuh digir kinni Sheekh Musa Xayyable fan kadu cundaaneyti fanal kadu tekkehtenen kima xarra. Balbalamma kafta legambik niwi ittah tan baxar tatakkeh tan dukkoon waak kinni kimal isa orbiseh tenemi usun kakki iseeni yanenim Xayyableki balbalak Sheekh Musa Legambih yammaray final xaddulikeh yan digirteneh tuh RPP ke annexe ta fanalatikki iyyeh yan digiriy balbalamma kafta legambiletikki iyyeh yani tuh kad maggo mari kadu yengelihi annexe tay RPP legambik niwi ittah tan markes cultih yammaray duure maray kad waraketile yewici iyyeh yani ke RPP afaka niwi ittah tan awlaytit inkiki degeytimaktenemi final xaddu kinni lekkemiy 31 haytolli gidi gaxaami Cafayda kinni tama digir kadu kah yellenih yenen. Reer Sheekh Muuse, kii badiya waa annage, laakiin waxaan u rajaynaynaa waa guul fiican oo macnaha kadu yaabeh yan kasloyti isa kenih caagitnah yanan kinni iyyemiy. Tamakel RPP xizbiti ta fanalatikki iyyeh yan digir 31 haytolli gidi gaxeemihi Cafayda RPP taway eddematwah yan Marsal saka 4 kinni itle rasulinki kinni akkelemi itle akke rasul akkeleh RPP legambikayet kadu tuh sabbataha bixa hillenini herkel ibi kucsuh digir kinni Xayyable xaafotay Sheekh Musa Legambile tekkemi to digirtikki iyyeh yanemi ibi kucsuh xaddol yakkem naban kadu rufuken haytan kinni warsen tokket engelli itteh talab hake sayyo inkihi. Tamaha kadu RPP rida gabat elli haytah tan 31 haytolli gidi gaxeemi Cafayday Marsal sak 4 yakkuwah yaniley inkittino mandarakwi fukkunni heneh yanini kinni tawayyi tamakkel rasullo tuhe Cafayda kinni yeddenenemi Xayyable dokkono kinni kadu final xaddol isa beyteh tenem RPP legambiki fanal ikkiki iyyeh yan digirki commune de Balbala Legambili usinam mahayto final kadu isa beyteh ten kadu Bullo Cos legambiki digireh yammarallukum. Udih erbepele 30 ke kono haytolli gidi gaxeemi Caffa idaha ekkeh yan digereyyi cundaaneti fanata rataluk radda iyyah yani ek woderet maraacina togorri lagambil kaado cadmece diger kinni kah tekkem. Cado mandere cundaaneti erbepeh elle 30 ke kono haytolli gidi gaxeemi Caffa idaha kinni tokkel kaado kah tablenaha debite Umma Maxamed Xaamidi kaado tonacoha togorriki dintomor habbah yan Xasan Xuseen kinni edetamar kinni foocat anuk socolti tuy fukkunemi tokkel anter annexe kiki dhex yanah yan digeri erbepek togorri caddollo cadmaco kinni kaado yekkeh yanem. Tama digereyyi bikocso caddollo tikki iyyah yani tamahka Xasan Ibraahim babbal irig yahanah yani kinni yabtama yuski yabben. Neexatteh tournoi faddemi ta matériel takku, laaqo takku, taymi neexattehmi gadda kaa gaxsa. Taxa gidi kah yekkem erbebe Caffa idaay, 30 ke konoy liggidi Caffa idah yekkeh, diger micena lekke adxeh. Erbebe Caffa idah maggom takkeh, aak magga kele, akke dexel idde kah gedennoy. Erbebe dum aak naargeh kadda barti, ininki barti, ki inke lanan kele cunkacsin gadxeh. Erbebe barti ani hay adxeh, nibaado habba ani hay, nibaado nayt ani hay. Tasaaku usun elle digraanah yaninimi erbebeki 30 ke kono haytos sana liggidelle gaxah yan araxala. Taway digiriyeh, micenal digiriyeh maraha unkac innahay, Président de la République carsatka kanukuy unkac kenikina. Ummattak ay badke, bisoh madxooke, erbebe siyaasa heddaake, cundaaneyta digira leh, siyaasa kas leh, siyaasa caddoltani leh, ummattak kulle caddolu tam barti kinnim yaybullenmi faydi, 30 ke kona karmata, furrayni woy sarra arax guffe furraynu yakkehi, asaaku erbebe, maxa idoolitteh yamariyan kaammi, erbebe wadi furraynu adxehi, idoola caddot idoola leh, cundaaneyte caddot cundaaneyte lehi. Tamakel kawlax sutinaha debite Umma Maxamed Xaamidi tonaha togorrek dintomor habbah yan Xasan Xuseen kinni tokkel tota kel tiradda ikkeh yan diger maraxesemi nehtabise tama daago kaggaynem Saciid Dimbi artide kadda cameraman hanebi iyyakini. Raaceh yan daago fanaha tabba inneki kaado badala raktekeh yan diger caddolu kadda diger kaado cundaaneti fanala yakkehi toho kaado giire caddo kinni elle yakkem rasu kinayta mandarke adda baddodiki togorreki cayyu le gambi kinni toho ko to dagolo sinke tabnaka naharat kaado tonaha notik digeri arda kinni tekkeh tanem cusba digeri to diger kaado bexeseh tanem Jibutiki sport kano decsitah yan diger badala abtahtan eglay kinni tama diger cadmeceh yan digeri badala aglisi hanah yaneni aviromiga ka habbahanay Jibutiki kaado baddi sporih xagid gadisahtan egla kinni kak abteh tanemi. Tama diger taha fanah Jibuti kaddam adganama inki wayi warrayte talaataha durraleh bad kinni elle yufukkinani yanemi 10 ke konoytak yan cundaaneyta tama diger kaado ek xinneh yani yeddo culeh yani hi tokkel kano ke aviromiga ka habanah yan diger yi abbe yani yaneti say xagidah wagitahtanem Jibuti ke kod anihi garde-côte decsitahtan camde kinni kah tablenaha Maxamed Cali Robitoy kaadona er tama garde-côte ku sacalaqtenah nebi iyyah yani kinni tamakel kaado macnisem. Wo mari caddayu kelli sissiki batelle xataninnaha xagidi kinni lumuy, wo kidri oson daben sixunni takkili, wo tamallu masakakil. Tonaha sini kah adxo sugu innaha giire calali kaado takkehi, giire calali defli rasuk dagahamot raaca ittaxayuke togorri lagambi kinni ladganimi rataluk cundaaneti fanal kaado na kinni garseni henen aydaka kanay tokkelle giire caddol badala tikki iyyah iyani toho rasuki inayta mandarki adda baddodi ile gambi kinki giire caddolu Jeunes Talents kik yanah yan cundaaneytay kaado rataleh yan gunnusanimi faydi kinni. 20-ytak yan cundaaneti kaado kah yunkuttubehi tama calalite rataluk kaado yengelenihi cundaaneti kaado cado mandarihi togoril yaadhigenike ekla gambili maggo cundaaneyta kinni kaado tohto gabatas galleh tanemi Caalama kaddu mirig yanna Cabdurraxmaan Cusmaanay giira caddo hiddiga illeha yanni kaddu eddekinni geytimak tenemi. Sokketi Togorri mandari sacolti caskar lalligambi kaddu yanih yammar edde suge ulla kaddu gabcasa sacolti inkih wagittoy tama digir hibahtin. Sinam pissinit faddam nanu badlinoh badal baritnaham. Giiro nana arak musuginnomi, Cabdalla ne ublehi, Cabdalla kaana gabbatenno, cundaaneti usug kaana gabbatan faddinta. Asaku cundaaneta caalamal elle giiraanah yaninna kennay bullemi, duma maxay badal ken giirisine, calaali keni xayne, to calaali yiseh yam 20ni furraanay. Unka carxe Cabdurraxmaan annah tan taamat assay isih barittehem isi toobok barsaamih kaxanu elli Togorri furdala tahim tassemih kaddaga dagagata. Lakalay ahim bisoh haysay bad garilluk badak niddeyih waysa abinat asisnam mattanay mas'uuleniki doggalkok nanih bisoh haysakakinna. Isihi kahna digenna caalam hadikkiye isboor maggo affah yanihi baddi isbooro ahay awki jazahullahu khayr awayi isihi num kat tacbek laha isi nabsis formi abbek lakala isi massosek lakala away isihi abeh yan tacbi cundaaneta tabah ya wacdina away kaduna Togorri cundaaneta attacabba isihi gufeh yanih gufaanan gidah Togorri cundaaneta tabah yan tacbili anu Allah bagu kaddaga dagagahsa. Daago killa xabo daago ne guftehtanime Somalia le gambil maysattake kinni tekkeme Villa Somalia deecsittahtan araxatayi tama umaani abtehtanime isil teedgehtanime Alshabaab deecsittahtan umeeniteye wayediseke kiddexi yani kinni maggo mari edde biyakite maggo mari edde rabem kinni kadun warsaanamay Jibuuti hummuno le gambiki kaddu tanaha kaporal shefi sugu iyeh yan bolisiki ya suge Maxamed Jaamac Adan kinni edde rabbaasiteme Jibuuti le gambiki sayda xaarihtaama kaddu to Somalia ha awlayni wadabalagaresa sugu iyeh yani kinni tokkel edde rabbaasite mitkak yaaban. Jibuuti xokoomatatikki ittehtan umeenite bil cararena abbahaytehtani kaddan kinni caybisehe kaddu tessexekkehtanemiye tokkel Maxamed Jaamac Adanay polisiki Jibuuti candi le gambike sugu iyeh yani sayxa giida Somalia daxarsa marta ambasad fooxal sugu iyeh yani kinni edde biyakitehtanim. Jibuuti xokoomata kafa xaagiida keesi tallukabit malaakahanuk xokoomata fak madxo gabbaaceh yanna Maxamuud Cali Yuusuf kinni kaddu tacdiya farmota tursamay Jibuuti xokoomatay Jibuuti shicbih migacke isi migacal inkihi gannaagayo Maxamed Jaamac Adanay kabrashef sugeh rabbaasiteh yan kiraaceh yan budah tacdiya farmo kinni ruban kay budah hinaytaake kay toobukoy kay budah maray kay kataysisinkih kinni rubamay kadtonaha Somalia la tekkehtan umaaneti sinankak rabba ittehtan marah yan Jibuuti migacalinkih kinni tatrusam. Gannaagayoye rabbaasiteh yanih yalli addunyak taysehtan akheeraxayi waara jannat kaah yaxen kaa caagitnahay kaak raaceh yan kay budah maraha inkihi imaanki sabri yaxay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Tamah kay abare daagi tama kettenek yaade geerak yalli idiniki ama bisile daagul beerin barkaat tama wacdan nangoren fanaha rasuy daraafeye caalamak inkihi Jibuuti badal taybul cad mucukne katatta ittehtan marah kul sila gaddagaxsna raaceh yan daaguke raaceh yan barnaamijinki mucukasuway. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.